Nyan bah meunan ni keudeh, meunyoe talawan Republik laju, peue talawan Mualem, Mualem ka ureueng tanyoe cit. Ya, meunan satu. Nyang keu lagèe haba itu, meunyoe taneuk poh, meusti taneuk poh Mualem atau petinggi-petinggi laén. Ikhém lawan, ikhém lawan. Jadi na cerita saboh, jadi geupeurintah lé Ali, berarti meunyoe han patéh, tanyong bak Ali, Ali kurang maju kutak, nyang meunan cerita jih. Oh, nyan cerita Isra Mi'raj. Nyan cerita Isra Mi'raj, Teungku Moskow. Cerita Isra Mi'raj, Yahudi hai patéh na Isra Mi'raj. Betul, betul. Nyang keu meunan-meunan. Okey, kamoe hom. Jadi kan meunyoe lawan bèk ureueng droe nyang peureulèe lawan. Nyan meunan. Yang mulia. Nyang peureulèe lawan adalah Teungku Ceki. Cin. Tapi Ceki, cin jauh. Lôn deungoe penjelasan 5 menit, tapi watèe deungoe beutôi bak 5 menit nyoe. Dah ujong. Bèk lé, ujong lé. Tapi kan rasa, nyan rasa koh bèk lé. Hai, rapat atas 5 menit, tapi watèe. Ujong. Okey. Okey, 5 minit. Ka beres. Nyoe poh 3.30. Silakan. Telepon. Watèe 1976 sampai 2020, 2004, nyan ideologi Aceh Merdeka geutanyoe mandum meusaboh, saboh tujuan. Aceh Merdeka harga mati na baiat. Nyan sampai 2004. Lheueh nyan 2005 sampai uroe nyoe berarti ideologi Aceh Merdeka ka ituka keu ideologi Pancasila gitu. Berarti geutanyoe ka sia-sia perjuangan panjang, korban bangsa luar biasa. Nyan saboh. Kemudian uroe nyoe menyerah awaknyan dipeugöt ngon sistem. Nyang penting nyang lôn peugah-peugah nyan Malik Muzakir Manaf nyan menyerah di dalam NKRI dipeugöt sistem. Toh sistem jih partai politik. Partai politik nyan sistem menyerah tu. Dipukong hukum NKRI di Aceh dengan sistem. Maka oleh sebab nyan, ilôn kon lôn lawan awak droe lagèe ureueng lam ideologi Aceh Merdeka, tapi lôn lawan awak droe nyang ka jeuet keu pengkhianat. Nyoe sangat bahaya lam ideologi Aceh Merdeka. Karena pengkhianat ngon penjajah leubeh bahaya pengkhianat daripada penjajah. Maka untuk talawan penjajah wajib lawan pengkhianat ilèe. Karena awaknyan ketika ka dilanggeh pada ideologi Aceh Merdeka, nyan pengkhianat nyang paling rayeuk ayue kheun. Nyan cara geutanyoe pike syedara-syedara lôn mandum. Maka untuk talanjutkan perjuangan nyoe harus hentikan pengkhianat ilèe, baru lawan penjajah. Nyoe tahentikan pengkhianat meusigoe lawan penjajah. Jeuet, hana meudaleh. Asai nyoe kana kemampuan. Toh kemampuan, gerakkan lé kekuatan rakyat, bansigom Aceh dengan people power, nyoe pengkhianat reulée, penjajah reulée. Jadi meunan mantong, göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beres, beres jawaban. Meunyoe bak lôn, hai, watèe mantong. Hai, Teungku Zaki. Bèk lé, bèk lé. Teungku Zaki, watèe mantong. Oh, nyan keuh lôn peucepat, lôn peucepat, lôn takot keuh lôn panyang lom keuh, meuhue leubeh padum menit. Lôn konsisten lôn. Jadi lôn jaweueb. Okey, konsisten. Nyoe dari lôn saboh pertanyaan. Ilôn gohlom lôn teumanyong. Bèk lé, ilôn gohlom lôn teumanyong. Nyoe nyang, silakan. Okey, meunoe Teungku Zaki ni rayu. Nyan peue neupeugah-peugah babah-babah kadang neupeubuet nyan atawa beutôi-beutôi neupeugah keureuja. Sabab peue, sabab ilôn lôn deungoe ni, rayu droeneuh klik dan babah media lagèe nyan cerita bahwa neunak lawan MoU. Kan, tapi hana trok-trok lom. Ya, mak. Bila nak meunyoe, kalau memang kali nyoe, trok droe, meunyoe hana trok nyang kiban droe nyan. Nyang keu gobnyan peungkhianat, geupake-pake ureueng pina meusaboh nanggroe ka geupeugah nyoe, geupeugah jih lagèe pieng deueng bak bubé. Neu istirahat keudeh, Yang Mulia. Kah lé lom haleue geulawan jinoe, haleue geulawan Mualem peue dan tujuan gobnyan jinoe. Ya, mak. Minta panggung. Minta lawan tadi. Dia peugah macam bak rakyat Aceh, lôn siap nak jalan droe gubernur kali nyoe. Siap tabantu. Okey, rakan-rakan. Rakan-rakan. Okey, jadi kita, okey, tambah lah rakan-rakan. Imran, itu balah di balon. Jadi, hana peue, lôn dua pihak, lôn beuraba. Neukheun lôn rangka peue jeuet. Ka beureh Teungku Zaki. Tunggu, hana, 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 hana. Nyang bèk kheun keu pribadi. Meunoe pih. Ilôn kon jeuet cok manfaat cit, kadang-kadang na nyang pro keu droen dalam forum nyoe. Ilôn kon lôn bri kebebasan keu droen. Nyoe pertanyaan ureueng nyoe ka neutangkap. Lôn tamah ilôn teuk. Jadi Teungku Zaki sebagai pelopor penggerak aksi nyoe kon nyoe droen, yaitu GAM independen. Nyoe barô ka lôn tanyong. Kedudukan GAM independen nyoe pat? Di Aceh lah, di Aceh. Bèk, kon, bèk lé, bèk lé. Saboh teuk. Tanya, apakah di luar negeri atau di dalam negeri? Nyan jaweueb. Droeneuh Zaki sebagai pelopor penggerak aksi nyoe. Tanggal 24 neupeugah di Pidie, ya. Dan droeneuh peugah, GAM-GAM nyang ikot menjaga GAM nyang partai, nyang ka dalam partai nyan adalah nyan ka jeuet keu khianat, hana beutôi lé lah menurut droeneuh, kon nyoe. Jadi uroe nyoe nyang beutôi GAM independen nyang neupeudon nibak thon 2007. Nyoe nyang harus bri penjelasan bak ureueng nyoe. Tanyoe peugah haba, peugah haba dalam konteks perdamaian atau GAM akan macam merdeka di luar perdamaian. Nyoe peujeulaih droeneuh peugah haba atra yoh masa di gohlom GAM damé ngon RI. Nyoe dulu nyoe geupeugah haba atra yoh jinoe nyang legal jeuet peugah haba di ke lo di Presiden jeuet peugah haba di konteks saja dikheun makar, arti jih melawan negara. Jadi cara-cara melawan negara yang dibangun oleh droeneuh nyoe dengan melalui media sosial terkontaminasi pengaruh. Apabila nyoe terjadi, nyoe harus neutanggung jaweueb. Ilôn sepakat dengan droeneuh. Aceh lawan Indonesia, merdeka Aceh, lôn sangat sepakat, lillahi ta'ala. Tapi cara jih beubeutôi. Nyan meunan Teungku Zaki. Droeneuh posisi jinoe di Aceh, rumoh di Jawa idéh. Nyan sangat bukon mudah tanyoe pike, karena droeneuh hana meurumpok soe ka di Kanada nyang peugah sah-sah saja karena bukan warga negara Indonesia. Ureueng droeneuh na KTP, Teungku Zaki, lôn na KTP. Droeneuh berbicara harus dalam konteks perdamaian menurut lôn. Tapi meunyoe droeneuh berbicara di luar konteks perdamaian, Hasan Muhammad di geupeudong di gohlom Aceh nyoe meugabong RI ataupun mantong dalam RI, nyoe harus neubri penjelasan dalam konteks peue haba, dalam konteks 100 persen atau dalam konteks perdamaian. Supaya bèk mumang ureueng, beudah awak nyoe ya, bendera batang merah putih kali jidrop. Makanya hati-hati. Nyoe Teungku Zaki. Nyoe 4 minit neupeugah haba neujaweueb telepon. Pat kedudukan independen, peue keuh di luwa NKRI, peue di dalam NKRI. Meunyoe dalam NKRI, berarti saban lagèe GAM nyang ka damé nyoe cit. Hana beda. Nyan, nyan droeneuh peugah haba. Status droeneuh warga negara Aceh atau sebagai warga negara Teungku Zaki. Oke, nyoe lôn jaweueb, bèk ilèe lôn campu. GAM independen adalah GAM-GAM atau tentera atau aktivis GAM masyarakat nyang hana tamong lam partai politik, nyang hana tamong lam sistem pemerintahan Indonesia, nyan disebut GAM independen. Uroe nyoe berkedudukan di Aceh. Berarti hana geutanyoe meuikat ngon hukum legalitas. Maksud jih meunyoe partai nyoe na hukum dari Mendagri. Gubernur berarti na perintah Mendagri. GAM independen hana perintah soe-soe. Nyoe adalah kekuatan rakyat. Kekuatan rakyat punya hak untuk menyampaikan pendapat di muka umum. Nyan dilindungi hukum, dilindungi undang-undang. Ilôn lôn cok posisi nyan untuk lôn perjelas persoalan Aceh sebelum MoU Helsinki, setelah MoU Helsinki. Sebelum MoU Helsinki, ideologi Aceh Merdeka harga mati, nyan perjuangan tatem keureubeuen droe tu. Tapi setelah MoU Helsinki, berarti MoU Helsinki nyoe adalah harga mati NKRI. NKRI uroe nyoe. Nyoe nyang cok perdamaian nyoe kon tanyoe sebagai bangsa nyang na keu ureueng nyang ka bri wewenang, peutinggi GAM seutingkat Malik Mahmud, Panglima GAM seutingkat Muzakir Manaf. Nyoe keuh ureueng nyoe nyang peutamong perjuangan Aceh Merdeka keu dalam NKRI. Lôn hadir untuk memperjelaskan persoalan nyoe. Ketika nyoe ka jelas oleh bangsa Aceh bèk jitipèe-tipèe lé, baru tagerakkan kekuatan rakyat, bisa kekuatan nyoe tajadikan untuk melanjutkan perjuangan. Jadi bertahap, hana mungkin sidroe lôn, lôn beunumpeue-numpeue, lôn muprang, lôn peugah haba, lôn hôi rakyat, hana mungkin lagèe nyan. Maka nyoe peureulèe ilèe tapeugöt kekuatan rakyat, tapeusaboh bangsa, peue keinginan bangsa, peue keinginan jitamong lam NKRI lom, mandum-mandum tanpa dipeungeut. Peue memang talanjutkan perjuangan, nyan su rakyat. Nyoe na hak untuk menyampaikan nyan, Teungku Miran dan Teungku-teungku. Jadi bèk neuteumakot ureueng droeneuh ketika nyoe hana talakukan dengan pola-pola melanggar hukum atau dengan kekerasan. Lôn gohlom lôn lakukan pola-pola melanggar hukum dan dengan bentuk kekerasan. Jadi hana peue dikhawatir lôn akan idrop, han akan didrop lôn karena lôn gohlom melanggar hukum. Göt, lanjut. Lanjut. Oke. Jadi, kan aku kenal untuk jadi, ada jalan anda depan tu. Malah berhak di muka umum secara biasa, kelompok. Nyan hai. Ya, ya, pu lo. Lôn tanyong bak Teungku Zaki. Droeneuh status Aceh Merdeka. Nyan peugah sabe-sabe. Bah presiden. Droen, presiden GAM, droen nyoe. Keududukan droen. Watèe neupeugah nyan, peue keuh sebagai warga negara Republik Indonesia lagi. Kemudian, peue keuh droen warga negara Aceh Sumatra, itu. Itu nyang harus jeulaih bak muhu. Tapi meunyoe nyang na suaka politik, jelas lagi Aceh. Karena di warga cai keunyan. Jawaban. Ya, meunyoe nyan pertanyaan, karena jawaban ilôn nyang kupeugah, nyang membuat geutanyoe lam NKRI, uroe nyoe, ka itamong lam, nyan gara-gara petinggi GAM dan panglima nyang peutamong ideologi mereka lam NKRI. Nyan harus hormat. Geutanyoe posisi pasti, karena uroe nyoe dalam NKRI, ber-KTP NKRI, tapi geutanyoe hana tayue teurimong peurintah, hana tayue cok jabatan. Lé, lé, lé. Jinoe, jinoe lôn koh lé biôh. Jinoe beda salah Muzakir Manaf, beda salah Malik Mahmud. Jinoe sama-sama tacok ju garéh nyang tepat nyang gak. Nyang bèk lé jinoe kira ju teunak peugaco jinoe, supaya teunak lé Muzakir Manaf ngon, bagaimana? Ya. Cik Heri, Cik Heri, bukan diskusi nyoe, nyoe ureueng politik Teungku Zaki, ureueng na jak sikula politik dan mungkin hana lakèe-lakèe meu'ah, mungkin ka lheueh geumeurunoe Jakarta, tapi hana masalah. Lôn meurunoe. Lôn Teungku Zaki, University of Gunung Alimon. Ayo kita movement Teungku Zaki. Salah, itu nan Jawa. Jadi Teungku Zaki, lôn ka mungkin, tapi Droen tujoh kali. Droen keuluar daripada peurumoh Teungku Usman Lampu Awe, Meuntro Péng. Lôn jak cok thôn 2000, rapat negara, Komando Tiro peuduek di Niam. Lôn na Teungku Usman Lampu Awe sebagai pimpinan rapat. Nanti jaroe almarhum. Dan nyang awak Bang Mahfud han patéh. Meunoe Teungku Zaki. Droen ingat nyoe, ketika Teungku Hasan Muhammad di Tiro geupeudeuh prang, geupeudeuh Aceh Merdeka, geudeklarasi ataupun geuproklamirkan di Gunong Halimon. Nyan status Aceh Teungku Zaki mantong dalam NKRI gohlom teubiet. Karena ayah Beureueh beugabong RI jameun Teungku Zaki, thôn 1953 ateueh awai lah. Jadi status Aceh dalam NKRI. Ketika lheueh damé Aceh, GAM RI damé, nyan peugah menyerah. Ilôn hana peugah menyerah, damé. Meunyoe menyerah, meunyoe menyerah, hana syarat sapeue. Menyerah. Hana lawan balik nyoe mantong, walaupun dengan cara yang berbeda. Status Aceh dalam NKRI, tapi Teungku Ahmad di Tiro berusaha keuneuk peumerdeka Aceh, tapeuteubiet di luwa NKRI. Tapi nyan hana maséh lom tang uroe nyoe. Jadi bèk neupeugah-peugah Aceh di luwa NKRI. Gohlom pernah Aceh di luwa NKRI, watèe Ayah Beureueh geugabong RI. Meunan Teungku Zaki. Nyang peureulèe neujaweueb, status droeneuh uroe nyoe soe? Status droeneuh uroe nyoe pat keududukan? Kon KTP droeneuh nyoe gampông Ilaweueng nyoe jih. Nyan ka tateupeue. Status droeneuh berbicara sebagai warga NKRI kah? Atau sebagai pimpinan Gerakan Aceh Merdeka yang tidak sepakat dengan damai? Nyoe nyang peureulèe neujeulaih, bèk mumang ureueng. Silakan Teungku Zaki. Ya, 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 betul. Ya, ya. Ini jelaskan ya. Apa yang kita punya? Sidroe peugah bunoe kan hana salah. Watèe almarhum mendeklarasi revolusi di Gunong Halimon untuk menyatakan sikap gobnyan sebagai bangsa Aceh yang merdeka atau tanoh Indo, melanjutkan perjuangan indatu nyang neuman. Kemudian uroe nyoe bak 2005, perjuangan ideologi mereka untuk kembali kepada Indonesia, kedaulatan Aceh, dikhianati oleh para petinggi GAM Malik Mahmud dan rakan-rakan. Akhé jih, nyoe ka nyata-nyata awaknyan diikut pemerintahan Indonesia, kon lé lam perjuangan. Nyan horeumat dan saboh. Maka kemudian, lôn, droe mandum, nyoe ureueng-ureueng korban daripada kebijakan Malik dan Muzakir Manaf. Nyan korban tanyoe, karena uroe nyoe hana lé dalam posisi perjuangan untuk tateubiet droe daripada Indonesia. Meunan cit lôn uroe nyoe, lôn uroe nyoe ka di dalam NKRI. Lam NKRI nyoe harôh teupeue, tapi lôn hana lôn cok saboh kebijakan untuk menghentikan perjuangan nyoe. Tapi nyang menghentikan perjuangan na kheueh Malik nyang cok sikap peutamong perjuangan lam NKRI dan Panglima Muzakir Manaf masa nyan. Ya, nyang harus bertanggung jawab bèk sampai jih lheueh menyerah, dipakai bendera putih, pakai bajèe pramuka, dicok kadin, dicok macam-macam, nyan saboh situasi melecehkan perjuangan patriotisme bangsa Aceh nyang baroe hareuem merah putih tabek, hareuem cok gaji dan seterusnya. Nyoe nyang teujadi kon bak lôn neulakèe tanggung jaweueb, bak ureueng nyan. Geutanyoe taangkat keu kembali persoalan nyoe, semoga bansa Aceh beuditupeue secara terang benderang bahwa nyang harus bertanggung jawab nyan keuh peureute mafia nyang padub. Malik Muzakir Manaf, Malik Muzakir Manaf. Geutanyoe hana, geutanyoe ureuëng korban. Ha, nyoe jawaban lôn nyang singkat, lôn lam NKRI. Tapi di lôn hana jeuet sebagai pegawai NKRI. Lôn hana tamong lam sistem NKRI. Nah, harus neupaham lôn. Nyang lagée nyan. Oke, oke, oke. Tapi, di lawan, ikut partisipasi memperkuat NKRI dengan bukti GAM itu mendirikan tim sukses Jokowi dan tim sukses Irwandi. Nyan terbukti rakyat keuneuk geukalon droen Teungku Zaki. Lôn keuneuk minta penjelasan dari droen supaya nyang ikut droen silakan. Nyoe rakan-rakan, 82 droe nyan nyang ikut Teungku Zaki silakan. Hana meuteun ngon lôn. Lôn hana meudaleh, tapi lôn secara pribadi hana lôn ikut. Pakon hana lôn ikut? Karena Teungku Zaki hana jelas status. Meudeh geupeugah aju, lôn tem damé lagée awai, teuma lôn hana meurumpok posisi dan hana lôn tem bak posisi nyan. Nyoe nyang peureulée lôn jelaskan Teungku Zaki, ureuëng nyoe geupike droen GAM independen Aceh Merdeka 100% di luwa perdamaian. Nyan Teungku Zaki. Oke, hana masalah Teungku Zaki. Nyoe takem-kem mantong Teungku Zaki, hana serius that nyoe. Oh, tajak ilai. Betul, betul, betul. Jelas. Ya, ureuëng nyoe teuma nyang laén lom, yue silakan. Penjelasan lôn ka sép meunan Teungku Miran, untuk lôn tamong lagi, nyoe jak seumayang asa. Tapi gohlom asa nyoe, beleh, beleh, beleh. Gohlom asa baru poh, oh, ka tamong asa bacut teuk. Poh 3.45 bak lôn. Abéh lé, pajan tamong lom, kon himbau-himbau lé guru nyoe. Kon himbau-himbau lé guru nyoe nyang yub. Silakan. Phon lôn, lôn biasa dalam kalimah saleuem peumulia lôn keu aneuk bansa, karena bansa nyang mulia. Saleuem u até, saleuem u até, bèk dewa. Saleuem u até. Saleuem u até lôn keu droeneuh, teuntra agam, teuntra inong, nyang weueh that. Boleh, Teungku Zaki, lôn tamah bahan droe bacut. Nyoe udép di meuyueb garis kemiskinan, nyang kaya peutinggi-peutinggi padub droe. Ureueng droe peungeut, meujanji nyoe di meujanji. Boleh, Teungku Zaki. Teungku Zaki. Teungku Zaki. Boleh, lôn tamah bahan bacut. Salah bahan, bahan jih kan neugantoe nyan. Kru seumangat bansa lôn bansa Aceh. Angkatan Perang Aceh Merdeka nyang inong dan korop inong balée. Meunan kheun meunyoe dalam GAM. Hana DNA GAM, DNA inong hana. Ha, oke, lanjut. Hana meudaleh, nyan hanya bahasa, tapi tujuan jih na teuntra dari pasukan inong, na teuntra dari pasukan agam. Dan mandum nyan meunurot nyoe ka disia-siakan meunurot nyoe. Ureueng nyoe peutinggi ka mandum, maka oleh sebab nyan, mari geutanyoe mandum, geutanyoe nyang korban nyoe bèk karu-karu di, tameukompak. Semoga geutanyoe nyoe jeuet keukuatan rakyat nyang jeuet talanjutkan peujuangan indatu. Keureubenan para syuhada, karena harga mati itu memang wajib merdeka. Tapi hanjeuet lé merdeka ketika tapukong partai, tapukong gubernur, tapukong bupati, dan sama jaroe pada kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Zaki. Meunyoe droe beutôi-beutôi nak peugah dah, dan berang lôn siap likot droeneuh lom. Nyang ban peugah bak droe. Mantap. Maka, meunyoe droe nak lawan meusti ureueng Aceh lôn ha kuikot ngira. Meusti droe lawan ureueng Aceh, lawan pengkhianat Teungku. Kon ureueng Aceh ada lawan, nyan ureueng Aceh ka jeuet keu pengkhianat ada lawan. Karena nyan sistem pengkhianat lebih bahaya daripada penjajah. Nyan mah. Karena partai pecah tengok. Jih bèk anggap gob pengkhianat jinoe nyoe, ka lôn dang blah Meurakib Manah, ka lôn dang blah Malik Mahmud lom. Jinoe nyoe ureueng nyang meusti ka salah jalan nyoe, jinoe tameureumpok sama-sama tapeutupat ureueng nyan. Ka lagèe nyan mantong jinoe. Ya, ngetik ka mangat that, ngetik mangat that. Karena baru betul. Mupakat ni kira juga mupakat lé mandum kira bina roh. Nah, karena ini dah. Hai tem, hai tem, hai tem, awak nyang ka mangat ngon jabatan, ka mangat ngon péng, hai tem nyan. Bèk masuk. Uroe nyoe hai tem, uroe nyoe kusuma. Droe ka mangat cit, hai Teungku Zaki. Bèk masuk. Bèk masuk, droe ka mangat cit, droe peurumoh dua boh Jawa, pai. Rumoh Bandung ka mangat cit droe, moto na ngon jak, neuéh na pat, mangat cit droe. Bèk masuk. Droe harus profesional dalam politik Teungku Zaki, bèk masuk. Ha? Nyoe uroe nyoe, lôn peugah real nyoe, berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, bahwa nyan partai, gubernur nyan sambung jaroe Indonesia. Jadi, meunyoe ingin melanjutkan politik, wajib bagi nyoe hentikan dilèe sambung jaroe Indonesia nyan. Nyan wajib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk lé, nyan teuk tamong lom, teuk tamong lom. Oke, rakan-rakan, nyan penjelasan dari Teungku Syeki nyang keuneuk peugöt aksi tanggal 24 di Pidie. Lôn tanyong nyan, nyang peunteng-peunteng lôn tanyong dua boh. Nyang pertama, status, nyoe mantong deungoe yue. Status GAM independen nyang ka geupeudong 2017 sebagai tim ses Jokowi dan tim ses Irwandi. Pat uroe nyoe status awaknyan? Peu kheueh status dalam NKRI, meunyoe dalam NKRI saban geutanyoe. Nyoe di luwa NKRI tetap Aceh Merdeka. Hah? Tetap. Nyang ka teuglong, bah.